Be mae fel diwedd y ras, beth ti di wneud, be di o, 2, 3, 4 awr? Sut ti'n teimlo a ti'n gorfod gwneud hynna? Chymod, yn sicr pan mae yna cymal arall i ddod y diwrnod ar ôl ni, ni jyst moyn dechrau ymadfer mor glai o bosib. So chi'n rhoi egni nôl fewn i'r corff, rhoi y bwyd fewn, cael falle protein shake, cael massage, syth i gwely, a jyst rhoi y coes o fyny. Cool. Be am unig ar ras? So ti eisiau ras? Ie. Reit. Dwi'n gwybod sy'n ei ddim fynd. Reit. 1, 2, 3, go! A fi eich di ar y big minutes resa?